baheko mangarahu tolo gitu ho rohana sere ipele hoko mangaririt rohaki tuho kemos datangianmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko taulina dengan tuda mangdoho si sol hoti tagami situ ipaturu hoko burjumi tunatu atu aki toho maho tutu haholong aku sirokap ni tondiki mau lihat emang di Tuhan dioloi do tangia sadario somaho sian hang uson hot maho dihan sadarion macalong pasu-pasu sia Tuhani digarejai burhat mahom uru rapot tangi aki dina dua kang desada hamu boru tuhe laki Gabi mahon gabi mahon gabi mahon rakho elaki
gabi maho gabi maho gabi maho rako helaki gabi maho gabi maho gabi maho rako helaki gabi maho gabi maho gabi maho rako helaki hot maho dihatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua seref niro kanami rodo kami marasoka mangaropita tujulu mali Tuhan di baka manami sial holong na manok tongi na marmudu-mudu nami di patari pargo Tuhan ngulu nami sian borongin la holomi tu mata nyari besar ni buto puluh kami ma Tuhan dengan besar na patomu-tomu ngulu nami markiti hitilas ni roha di bolong na pinatomu-tomu hon mukuana pohut buru na marsakap na sida pajong-jong para saripu ulur gunung nami matuhan nasi dan tunga-tunga ni buria majaro pasu-pasu margi di nakusok atong koma na mangarap di bolong dinasi dan dua kali naneng roh sedang rumah tangga si tirung nasi dan jalan pamului di harajawan gabi hatari para ni pasu-pasu di tunga-tunga ni parsauran di rumah tangga nasi dan kelas ni roh kamai di hamisal ali Tuhan Yesus disbina kalana ni ngulu nami sadario ulau nami pinanai ulau nami ulun margiti-giti adat budaya nami ali Tuhan Yesus kuri kami margiti topik asa hupatarida kami dengan ibasam di ngulu nami di saluhnya papahenan nang dihata gabi tau kasangapun duhot pun bijia di guarang muna sumba jiai ali Tuhan juluani lak nami dinala kupurkat kami tutunga-tunga ni kuriam ramoti kami Tuhan di bagasan nasi di rohan bisa lebih na panginoon namin ibatan sa daryo sa ilehon Tuhan hatirun ni ari di tunga-tunga ni ngulu namin asa ulija tiru sa lubog na hulaw kami ulaw non tawas na sesa dosa namin Tuhan marhiti Jesus Kristus Tuhan namin jalo matangiang panginoon namin mauliyati mariho amin talu dadah dapat naik dapat
Selamat datang ma di hamu masalah pengantin mempajeta do enam baru dapat do selamat datang ma di keluarga pamuli do owan do akna kamu daman horas ma di kita saluna abang inang na inang golongan masuk mahita imatu acara pamasuk-masuon marit de mahita Mari kita saudara. Nirhan puji Allahu manusia. Nirhan puji Allahu manusia. Dibaya suruhanku garis soranganmu au. Dibaya suruhanku rohanami tundimi manggohi ipakirun munami gabe ula-ulami iranami rohanami tundimi manggohi pakirun munami gabe ula-ulami marhite-hite guarni dewata ama dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok guarni todi porpadia amin martang yang mahita ale Tuhan dewata ama namin na di baduang gijang odo na mangaturhon pardongas sari peoni di idaho dodongan namion na naing marsakap naing marbagas jala rona sida mangido pasu-pasu atong say tatak manasida di bagasan asi ni rohang pasu-pasu jala ramo di manasida marhite-hite pakahaulong yomu rajai manasida marhite-hite tod di perbadian asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripion nasidei tangihon ma tangiang namyo alani asi dohot holong nirohang amin. Ibana masarikas nasumarhulang tangyang Nabangulu ibana masarikas nasumarhulang tangyang totong hulong rohana ibana manukulomo di rohana totong rohana di ibana totong berguru tuhatana di besa dok pangalahone murung siang saluhuk nasaroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai amin. Hata ni dewata nasaw di tonga-tonga ni Punguata Sadaryon imatar surah siang parjamita opat ayat sia parjamita opat ayat sia songonon ma hata ni tuhata tagonat tahim mardongan ibana sian na pujung alamuba denganna molo rap marsaulihon parpoe nina niulana be bahasa Indonesiana berdua lebih baik daripada seorang bir
karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Ima hatan itu hata. Unguan nomor rolas ni roha di bagasa sadarion karlumobi maima tuhala amang doho hala inang ima amang pacaitan doho inang borutaba saat tok inai amang doho tinang naing majalo pasu-pasu perbagasan mahamuna siat tuhatai marhite-hite na posona alaya man do tinang ikon inyotomuna do songot dia do landasan songot dia do dasar pernikahan halak Kristen tinalahu madalani perrumah tangga anak aha madasar perrumah tangga ini halak Kristen pernikahan orang Kristen napar jolo ikon ingoton nyaman do inang pernikahan orang Kristen adalah kepunyaan Allah. Pernikahan Kristen adalah kepunyaan Allah. Allah adalah pemilik dari semua pernikahan orang Kristen. Nomor 8 disi debatado napatupahon pernikahan di tengah-tengah halak Kristen. Dang jolma, dang ise na mendelegasikan, na mengesahkan sebuah pernikahan halak Kristen. Ido ibanna amang dotina molotabereng di kita sada Musa bidudua dibereng debatado dan adong dongan misi Adam. Laos di popom debatama si Adam di papodong debatama si Adam jala di topa debatama ima dongan di si Adam ima si Hawa. Artinya debatado napatupahon kehidupan bersama antara laki-laki dan perempuan. Debatado na menciptakan sebuah keluarga marhite-hite pamasu-masuhon manang pernikahan. Molo dipatupa debata amang dohotinang pernikahan. Artinya ikon debatado di tengah-tengah keluarga muna. Ikon debatado di bagasan pardalanan ningolutta ganuk marsada-sada. Ikon debatado di tengah-tengah bagas muna amang pajetan do inang borutaba. Ikon debatado di bagasan pardalanan ningolu muna. Alani debata nama nopa pernikahan muna. Imana tarjolo napaduahon nanaing si paingotoku tuhamuna calon penganten ima ikon dibotohamu amang doho inang pernikahan orang Kristen bersifat permanen. Pernikahan itu bersifat permanen. Ido ibanan non ditangihon hamuna jala dibege hamuna hatani debata napi nadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma napi nadomu ni debata dohamu amang pajaitan doho inang boru tabar napi nadomu ni debata molu dipadomu debata dohamu gabe pasangan boy do dan boy rumah tangga muna sir alana na dipadomu debata muna na dua ibarat sebuah rumah yang permanen roa ke alogo roa ke udan yang menerpa sebuah rumah itu tidak goyang, rumah itu tidak rusak. Jadi somonima keluarga muna aman doho ina bertahan selama-lamanya. Dangadong sian sada jolma sian sada huaso nabui pasirakon hamuna.
Nabu Ida Jesusi. Martua amarak sori padana sisa daroha Ida Jesusi. Narak perholong roha di Tuhanna bersaulihun haduawi. Narak perholong roha di Tuhanna bersaulihun haduawi. Nasahat sien asi di rohana Tuhalak na prosea sasude. Nasahat sien asi di rohana Tuhalak na prosea sasude. Ido tiba nasida haposanna manang beha patsuryon nabe. Ido tiba nasida haposanna. hamu akadongan na pinarhamal ni debatan ditahi rohamuna do nuaing nang naing marbagas atong tanging hamuma jolohata ni debata taringok turuhut roh ni pardongas saripeon ni halak Kristen dung ditokpa debata jolmai dito iba nama na dang denggan halak Kristen sasada bawai pujung ubain ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen aku ni ini didok Tuhan Yesus ganut na paulakon na niodina ia soalani na mainan na pangalaku sado pangalaku do nang na mabuat nasiran atong na pinadong ni debata dan jadi sirangon ni jolma songonon do dido debata tu bawai hamu akabawa kaholong hamu ma pardi utamu nabe songon Kristus nama kaholongi kurianai jalan nama ngalehon dirina umokoksa unang muruk kamu dopak nasida ikon mangalehon dirina kumopoksa unang muruk kamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangat bahen hamu nasida songon dongan panean dihanguluan na sora sudah songonon do didok hatani debata tu akka boru-boru diolo ya kaparupuam mabawana be songon pangoloyonna dituhani ai bawaido uluan ni partikutana songon Kristus uluan ni huriai ikot botor pormantoman mardongan halapohon doho hadameon ni todi parange boru-borui ima na arga di jolo ni debata doho di jolo ni jolma atong songon aka na marpangarangehon hata ni debata mahamu sumulukon para si rohaun doho habasaron doho haserepon ni roha mahamu marsi pauneoneam mahamu doho marsi asia-sia saluhu riting roha muru doho rimas doho pangisahioni dao maisian hamu alai digijang ni saluhu nai marsi haholongan mahamu ai ido ruhu-ruhu na sundenggani dungi dame nasian debatai mamangarajai di bagasan rohamuna jala saluhu na binahem muna marhite-hite hata manang pabahenan tong mai marhite-hite kuarni Tuhan Yesusi asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna
atong nunga dibegehamu hata ni debata taringo turuhu-ruhut pardongan saripeon manukun maau nuain jumolo diho ale panguli ima si Deboris Panjaitan olo doho maka hajonjokon di jolo ni debata doho di salubut dongan na adong dison doho yaka dongan na bungo dison na di bangido roham ima si mustika boru tabak nani ririmon gabe dongan saripe namanukum maaung doho diho ale inang mustika boru tambah niririk nisi Deboris Panjaitan on bahen dongan saripem na olo doho maka hajonjokon dijolo ni debata na umboto saluhut doho dijolo ni dongan na pungu dison na dipangido rohamdo imasi Deboris Panjaitanon gabe sinodukmu olo doho maka haulong ibana sian nasaruham doho marpangala nature maradopon ibana doho marparange o parenga parange nabadia pabuah hala kristeko jala naso tupa mahilolong ho manang tumadikon ibana paima disirang hamatean hamu sogot atong marsile honong tangan mahamu pabuah hot ni badan rohamuna nabosoni debata doau madok hatana tuhamu napi nadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di debatama disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Amin. Tuhan ta mulai ate manang dihita di bagasan tikyon ima labu hita hipas jala margogo mengubilas ni rohana pinatupan ni debata di bagas coro ni Tuhan ta rasoni madi amang perdita napasangat tiki tuhami parhalado ni HKBP tangga beton ima lahu pasahaton sada kenang-kenangan manang cendra mata tu naung tarpasu-pasu na baru dobek. Jadi di Hamunda 2 di si Deboris di si Mustika selamat menempuh hidup baru dan semoga keluarga yang berbahagia dan keluarga yang penuh dengan damai dan kasih dari Tuhan. Di son amanginang jongjong hami parhaladuni huriatta ima dina makalasong pamaso-masomu di bagasan sadarion di lasmi rohanami huriata HKBP tangga batu di pasangan huriata lo marhite parhalado ima bibel dohot buku edik tentu nga diwato kamu be ahado bibilon ahado isina ima hatani debata alani
ikon maruja hamahamu tu hatani debata asal kiat hot ima pada munai naking badan dan jadi sirang ia sosiniran ni hamatea jala pakai hamuna mohon amanginang lahu tu parmingguan manang tu gereja tu pertanian doh tu pertemuan ni halak Kristen jala tetong mahamuna di bagasan rohana masih Paululuan di Joshua 15 ayat 24 C ala yang wau dong aku sajaru ikut jauh bado uluan nami ala ni bang idon nami sa tonga-tonga ni huriata saya unang mamuse saya unang ma boy gabilang digal hamu yaka parjanjian monai jala di rohanamin yang ringkas samu marminggu ringkas samu manangihon hatani Tuhani unang kolan na papay terdiri manang ro terdiri isi hamu bulu tu gereja alai yakin dohami barhite hatani Tuhano no naung cinahamuna paema nagabe sulu-sulumuna di nahulu jala tukok muna mai di nalati alani saat ma Tuhamuna jalo hamuma dohot di bagasan lasni roha Maret ni mahita. Aurohot nasarepikon o Jesus na di Jolomon honay uluan nami. Aurohot nasarepikon o Jesus na di Jolomon honay uluan nami. Humanap unahamyon sa lilingho sa namion sa ipasu-pasu hami. Humanap unahamyon sa lilingho sa namion sa ipasu-pasu hami. Homa raja siuluan pausuan sisukunon di batikmu ari Tuhan. Ale debata aman namin na di banwa gijang hodo haroroan ni sa lubus lehon-lehon na dinggan dohop na sa ulibasa na mauliutus upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami dohop say jalo may gabe uap na husus di jolong pasu-pasu may jalaramoti asa wapar siyang hami pilihanon pati bulhon harajong mo di tonga-tongan ni uriang doho di portidion buhay maruha nami marhite ite tordim asa lambu tadahami godang ni sileon-leon mitu hami asa lam gir-gir hami maddo mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen rapak mahita maddo tangiang aliama nami aliama nami dari badon kijang say kinar badia marwarmu say Roma harajaon say saop malumon iruham di banwa tongan songon na di banwa kijang lehong matuhami siya reon hamudua siya pari sesa manusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na magdosa tuhami Una hami tuwing kalucunan Pai pemahan siap panano Ay boro na kuna harajaw Do lagugu Roni kasanaku salir mililima Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus doho holong ni rohani demata ama doho parsauran ni todi porbadia ima nama dongani hamu saluhuna.
korasna dihita saluna. Iya. Yesus hamuna tak terbang seturus dolang kamu sasudena. Habis dia hidup tubangi hor. Sandaru malah mercenas. Aku Tuhan tahu.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku,
terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima. Dalam marabut kami bobot spiritual baik damang majo musik na nala panumun nai.
kami. Ala hidup na buhay terbaik kami hula-hula muna. Ang giya manapos ang nidakon ni Natua, asati ti mana tinopa, golang pampakarahok na. O tikso sa dia, si Pernito din ako pa sa tami tuha muraja ni pamuruan nami, mamasu-masu mamata na marture bata, tugudang na mayanggo pinasuna. Jadi halarap jong dohami di sodohot, rajay hulaw na nami, si Maria Mare. Baik kamu. Yan po na ni Hasuton, mandok malati kudak, tuhamu. Hula-hula nami markatabba. Nunga di pasatamu tuhami boras pir. Songon na dok munay matuturungan nami. Pir may na poki baul-baul pacalongan. Pir mato dinami sa julu-julu jumat ang panahon. Matutu. Noak pe raja niya kahula-hula. Ala nang mulai nami majo acara mabuat di tuan di godang nami. Nunga hiba siriaw kami be tempat ni akka hula-hulay tujuluan. Mau lihat Mang Boru. Jadi tersongoni mate dihita sa luhut na namarhamaranggi. Doho boru nami bere-bere terlubo bima di salu na raja ni hula-hula. Dihamu boru nami be kamu do hudulan ka hula-hula tau. Di sima panortoron, di sima jo ni sini tamuse. Jadi dos majoroha. Tabuak be majo nganata hudulata di tempat naung disediahon ni raja ni pamuruan. Ate, jadi mau lihat mak. Nai patudion ni amak permusik man weng musik na parjolo amang alu-alu damang majo musik na mion tu amata de bata natstopa saluhunda. Mau lihat ya amang nungar yang dia alu-alu kamu tu amata de bata raja luak pe alu-alu damang majo amata raja do sorry inata sorry pada do naliat nalulu. Mau lihat ya bang, nunga dia lulu damang benang tu raja, luai pe alu damang majo tu situan na toro. Mau lihat ma amang pada nami. Saya jurinda mula-mula, saya jurinda. Naik penai mula nami ma acara onalut pada nami. Baik damang majo godang mula-mulai. Jo godak sobat-sobat. Mau lihat Pak Denam, sokon dari Indo Pama Madul dibuat main nataro lihat nalau mabepin ke pasu. Saya lihat marihat ipo paran ini dodot sudah. Lihat ma pangabia dohot parhorasan. Baik ma godang lihat.
Dok na tua todo tadani talu tu karok tuka. Tololah kat jolo. Pengan. Sekali